Yo, what's up guys? Welcome back to my channel, si Manusia Biasa. Dan ini proyeknya agak gua benerin sedikit teman-teman. Agak gua benerin, ada yang agak gua rubah. Nah itu teman-teman. Dan kali ini gua akan main tutorial lagi teman-teman. Tutorial gimana cara membuat mesin cuci yang oke banget. Buat kalian suka nyuci-nyuci. Nah ini solusinya. Ya, langsung saja ikuti saya. Yang kalian butuhkan adalah cauldron, water bucket, leather cap, leather tunic, leather pants, leather boots, insect, dan untuk ininya kita pakai brick. Ya, ikuti saja. Taruh dulu teman-teman, kita ganti dulu. Nah ini teman-teman, kita bikin saja tuh. Nah kita bikin 4 tapi 3 ke atas. Nah iya, oh iya ada yang kurang teman-teman. Apa sih, apa itu namanya, itu ini iron trapdoor aja ya. Ini teman-teman, biar tambah keren harus pakai. Oh mantap kan, airnya masih bersih dua-duanya teman-teman. Terus ceritanya dia itu apa teman, apa tuh namanya, kok nggak bisa. Nah ceritanya dia nakal teman-teman. Dan ini udah teman-teman, udah berakhir. Terus cara kerjanya adalah kalian tinggal pencet saja cauldronnya dan bajunya bersih sendiri. Waduh, sampai airnya habis. Terus kalian juga bisa mendekorasi. Saya waktu itu pernah lihat sih, tapi nggak tahu bisa kok. Nah ya pakai painting, karena nggak bisa kan. Nah berarti itu bohong doang. Nah ini teman-teman, bikin mesin cuci yang keren. Bisa saja sih kalian pakai apalah. Nah ya itu teman, ya mungkin segini doang sih teman-teman yang bisa gua sampaikan buat kalian. Oke lah, pokoknya tutorial sini sampai sini aja. Salam manusia biasa. Dari tutorial manusia biasa sampai sini aja teman-teman. Bye.